itu mencapai sekitar 3.500 km persegi dan diperkirakan membuka lebih dari 20.000 lapangan pekerjaan baru. Pertanyaannya sekarang, apakah Indonesia bisa mengejar atau justru akan semakin tertinggal dalam perlombaan? And supplier of AI. Yang gila-gilaan kan Korea, Malaysia, ya kan? Terus Taiwan itu ada beberapa company, Singapura, even Singapura pun ada nyangkut beberapa company. Indonesia tuh gak ada sama sekali. Iya benar. Malaysia tuh berapa tahun yang lalu terpuruk gitu loh. Iya, sekarang ringgitnya kuat banget. Sekarang dia very strong karena dia somehow. Kau tahu tak yang ringgit sekarang ni melawan arus? Mata wang lain jatuh dan melemah, tetapi ringgit kita nampak steady dan kukuh. So, apakah sebenarnya yang sedang berlaku? Dulu, mungkin tidak ramai yang bercakap tentang ringgit Malaysia. Tetapi sekarang, keadaan mula berubah. Di media sosial, di sempadan negara, malah dalam perbualan masyarakat negara jiran, nama ringgit semakin kerap disebut. Ada yang memerhati, ada yang membandingkan, dan ada juga yang tertanya-tanya, apa sebenarnya yang sedang berlaku? Kenapa mata wang Malaysia ini tiba-tiba menjadi perhatian ramai? Mata wang bukan sekadar nombor di skrin. Ia melambangkan keyakinan terhadap ekonomi sesebuah negara. Apabila ringgit menunjukkan prestasi yang lebih baik berbanding sebelumnya, ramai mula mengambil perhatian. Bukan sahaja rakyat Malaysia, tetapi juga negara-negara jiran yang mempunyai hubungan perdagangan, pelancongan dan ekonomi yang rapat dengan Malaysia. Dan dari situlah perbualan tentang ringgit mula menjadi semakin hangat. Nah, breaking news, Malaysia lagi bikin sejarah di industri teknologi dan juga AI. Saat banyak negara masih mimpi jadi pusat teknologi dunia, interestingly, Malaysia justru mulai mengamankan investasi miliaran dolar dari perusahaan-perusahaan terbesar global dan siapa aja. Contohnya, Nvidia, Google, Microsoft, dan juga induk dari perusahaan TikTok, ByteDance, semuanya mulai memilih Malaysia sebagai basis investasi mereka. Tapi yuk, kenapa Malaysia? Jadi kabarnya, Nvidia investasi sekitar 4,3 miliar dolar untuk AI dan semiconductor. Google udah menyiapkan sekitar 2 miliar dolar untuk pembangunan data center. Dan Microsoft juga mengelontorkan sekitar 3 miliar dolar untuk cloud dan juga AI. ByteDance juga ikut investasi sekitar 2 miliar dolar. Sementara itu, Indonesia masih menghadapi berbagai tantangan, mulai dari regulasi, hambatan investasi, dan sampai peluang yang hilang. Yang paling menarik, Malaysia dan Singapura sekarang udah membangun kawasan ekonomi khusus AI raksasa di Johor Bahru. Luasnya itu mencapai sekitar 3.500 km persegi dan diperkirakan membuka lebih dari 20.000 lapangan pekerjaan baru. Pertanyaannya sekarang, apakah Indonesia bisa mengejar atau justru akan semakin tertinggal dalam perlombaan AI dan teknologi di Asia Tenggara? Bayangkan masa depan AI yang cerah di mana Nvidia, gergasi teknologi dunia, memilih Johor, Malaysia untuk pusat data AI berkapasiti 600 megawatt bernilai 10 bilion ringgit, bukannya Jakarta, Indonesia. Johor menang dengan kos listrik lebih rendah, infrastruktur strategik berdekatan Singapura dan peraturan mesra pelabur seperti pembebasan cukai serta kelulusan pantas, berbeza dengan proses lambat dan grid kurang stabil di Indonesia, menjadikan Johor hub AI tercepat di ASEAN. Manfaat jangka panjangnya luar biasa. Ekonomi melonjak apabila FDI mendorong GDP sebanyak 12% untuk 1% pelaburan, infrastruktur hijau diperkukuh dengan tenaga dari 15 gigawatt ke 35 gigawatt dan rakyat mendapat ribuan pekerjaan bergaji tinggi, pengangguran turun ke bawah 3% serta pendapatan per kapita capai $12,000, membawa Malaysia ke arah kedaulatan AI menjelang 2030. Nvidia di Johor bukan sekadar pelaburan, ia visi kemakmuran di mana masa depan AI milik kita. Chip-chip itu bisa produksi di Indonesia. Ini Malaysia ya, year to date bagus banget nih indeksnya. Itu karena mereka bisa play into global team.
Sekarang global teamnya kan AI. Iya. And supplier of AI. Yang gila-gilaan kan Korea, Malaysia, ya kan? Terus Taiwan itu ada beberapa company, Singapura pun ada nyangkut beberapa company. Indonesia tuh gak ada sama sekali. Iya, benar. Malaysia tuh berapa tahun yang lalu terpuruk gitu loh. Iya, sekarang ringgitnya kuat banget. Sekarang dia very strong karena dia somehow pas ngomongin global AI dia ada. Kan ngomongin aluminium, kemarin ada aluminium di bom kan. Terus aluminiumnya kan naik. Mereka ada press metal company satu ini. Nah, press metal yang sejak IPO nggak pernah miss target katanya. Target profit ya. Jadi mereka sama tuh nyangkut ada aja. Terus ini oil naik, mereka ada Petronas. Kayak semuanya pas gitu loh. All the star is behind Malaysia. Padahal 3 tahun yang lalu mereka terpuruk gitu kan, 4 tahun yang lalu. Nah, tahun lalu we are the best performer. Tahun ini kita terpuruk gitu. Worse. Jadi ya we need to do something, we need to change our narasi ya. Kita harus lebih comply ke global. Malaysia built AI infrastructure 20 years before anyone knew what AI was, and now we're about to dominate Southeast Asia because of it. While the world's rushing to build digital identity systems in 2025, Malaysia's been running one since MyCAD launched decades ago. Biometric fingerprints, facial recognition, microchip technology. We had it all before smartphones existed. Now that foundation is paying off massively. The BU-DI-95 program just proved MyCAD can verify identity and eligibility at petrol stations automatically. No forms, no bureaucracy, just tap your card and the system knows everything. But here's the real play. Malaysia just committed 20 billion ringgit through the National AI Roadmap 2030 to become Southeast Asia's AI hub. We're not starting from scratch like everyone else. We're upgrading infrastructure we've been testing for 2 decades. MyCAD is expanding to include iris scans and integrating with My Digital ID and MyGov Super App. By 2030, Malaysia will have the most advanced citizen identity system in the region, built on technology we pioneered before AI was even a buzzword. Ever use MyCAD for something that surprised you? Comment below and follow C Media, Malaysia's #1 marketing page. Kau tahu tak yang ringgit sekarang ni melawan arus? Mata wang lain jatuh dan melemah, tetapi ringgit kita nampak steady dan kukuh. So, apakah sebenarnya yang sedang berlaku? Sekarang ni, kalau kita tengok, banyak mata wang Asia tengah jatuh teruk akibat ketegangan geopolitik dunia. Terutama sekali konflik antara Amerika Syarikat dan juga Iran. Bila dunia jadi huru-hara, pasaran jadi kelam kabut. Korang tengoklah rupiah Indonesia. Sorry lah tergelak sikit. Dah jatuh melepasi paras RM17,000 per USD. Siapa-siapa yang pegang US dollar, pergi ke Indonesia. Ada 10 US dollar, dapat RM170,000. Ini adalah antara paras mata wang dia yang paling lemah dalam sejarah moden mereka. Sejarah moden Indonesia lah. Biasanya, bila dunia jadi tegang macam ni, pelabur akan lari ke safe haven, iaitu USD. So, secara automatiknya, mata wang Asia akan jatuh serentak. Tetapi, ringgit kali ni nampak lain macam. Walaupun ringgit bergerak sekitar RM3.90 ke RM4 berbanding dengan US dollar, nilai ini sebenarnya jauh lebih stabil berbanding dengan jiran-jiran kita. Jadi kalau korang perasan ya, ringgit sebenarnya mengukuh berbanding dengan euro, pound British dan juga yen. Sebab apa? Sebab pasaran dan pelabur nampak ekonomi Malaysia ni masih lagi steady dan kukuh. Tak percaya? Cuba korang tengok data-data kita. OPR kita, which is the overnight policy rate, masih lagi kekal pada paras 2.75%. Maksudnya, based on apa yang Bank Negara and Monetary Policy Committee beranggapan yang inflasi kita masih lagi terkawal, masih lagi di sekitar 2% sahaja. Dan yang paling penting, pertumbuhan ekonomi kita masih lagi positif dan kuat. Jadinya pelabur global nampak Malaysia ni tak masuk ke zon bahaya walaupun dunia sekeliling kita ni sedang bergoncang. Dan kita pun kena terima hakikat yang Malaysia dapat manfaat bila harga minyak dunia naik. Masa negara lain tertekan sebab kos import tenaga makin mahal, kita ada kelebihan sebagai negara pengeksport tenaga, termasuklah minyak. Sebab itulah bila banyak mata wang Asia jatuh, ringgit kita masih lagi mampu bertahan. Tapi kita jangan leka, sebab dalam dunia ekonomi, keadaan boleh berubah sekelip mata. So, apa pendapat korang? Adakah korang rasa ringgit boleh pergi jauh lagi tahun ni? Mungkin $1 ke RM3.80. Cuba komen kat bawah. Saya nak tahu juga apa ramalan korang. Dan cuba korang ingat, dalam kehidupan korang ni, apakah exchange rate Malaysia yang paling terbaik lah berbanding dengan US dollar? For me, it was RM2.50 many years ago. Kadang-kadang kita melihat ringgit hanya sebagai wang yang digunakan setiap hari. Tetapi bagi dunia luar, ringgit adalah simbol kestabilan, peluang dan perkembangan ekonomi Malaysia. Sebab itu, setiap perubahan nilainya sering diperhatikan. Kerana apa yang berlaku kepada ringgit hari ini
mungkin memberi gambaran tentang arah perjalanan Malaysia pada masa hadapan. Hakikatnya, perhatian yang diterima ringgit hari ini bukan berlaku secara kebetulan. Ia lahir daripada gabungan usaha ekonomi, perdagangan dan keyakinan terhadap negara. Walaupun cabaran masih ada, Malaysia terus bergerak ke hadapan. Dan apabila Malaysia bergerak, dunia di sekeliling turut memerhati. Jadi bila negara-negara jiran mula memberi perhatian kepada ringgit Malaysia, mungkin persoalan sebenar bukan lagi tentang nilai mata wang itu, tetapi tentang kemana arah Malaysia sedang menuju selepas ini. Dan itulah persoalan yang paling menarik untuk kita fikirkan bersama. Arus Story dari lensa dan cerita. Bukan sahaja dihayati, tapi dipelajari.